Ihi leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ ad nkemmel tikli yid-wen di tafat n Lmasiḥ. Mazal-aɣ dayem ad nessemḥes di tebrat n lewḥi i aɣ-d-yusan sɣur umceggeɛ n Lmasiḥ, am akken neɛlem yenṭeq di kullec s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Dagi deg yixef 21 ar 23. Ihi am akken neɛlem Sidi Ṛebbi yettak-aɣ-d dayem lewṣayat deg wawal-is, lewṣayat-agi ara ɣ-inefɛen d tigi i ilaq ad tent-netbeɛ. Axaṭer yeẓra ddunit, am akken neɛlem, ddunit d amḍiq n ṭṭlam. Ddunit d ṣṣeḥ d amḍiq n ṭṭlam, leḥḥun lɛibad, ma twaliḍ lɛibad leḥḥun yettemdeggaren, dinna ara tfehmeḍ belli ddunit d amḍiq n ṭṭlam. Mačči d littɛa s ulac, meɛna ttemdeggaren axaṭer ulac win iwalan anida i yella lḥeqq-is d ubrid-is ad yelḥu deg-s, imi Sidi Ṛebbi yefka-d kan yiwen. Abrid-agi i d-yefka, wagi am akken neɛlem d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ yusa-yaɣ-d s lewṣaya-agi sɣur Sidi Ṛebbi. Ad zwireɣ qbel deg wayen yuran, wagi yuran dayem deg wawal n Ṛebbi, yura di Ifasus 4 taṣeddart 22. Yenna mi ara nili, mi ara neddukel nekni d Lmasiḥ, d acu ara yeḍrun? Yenna tudert-nni n zik taqdimt, tinna tɛedda truḥ, ur d-teqqim ara. Meɛna tura yenna tuɣalem tesɛam tudert tajdiṭ. Tudert-agi tajdiṭ, tin d tudert-agi ur yezmir ara ddnub ad iẓẓuɣer bnadem ɣer lexṣara n ddunit. Am akken neɛlem a leḥbab, ddnub d acu-t? Ddnub d amrar. Tessnem mačči d amrar? Amrar i yezzuɣur cciṭan lɛibad, axaṭer yesɛa lḥeqq fell-asen imi mazal fell-asen ayla i yettalas d ddnub. Yezzuɣur-iten ɣer wanida i as-yehwa. Meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa s lmaḥibba-ines yusa-d amrar-agi igzem-it. Dayen. Igad yeddan yid-s ur yezmir ara ddnub-agi ad ten-izzuɣer. D tagi i f-yenna bnadem yuɣal d lxelq ajdid, yeɛni ibeddel tudert, tudert ifi ur yeḥkim ara ddnub, tudert anida ulac amrar-agi n ddnub i yezzuɣur uɛdaw-nneɣ, i ɣ-izzuɣur. Yura daɣen, mazal awal n Sidi Ṛebbi yewseɛ aṭas, daymi ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ. Wagi d ayen yuran di Kurant, ixef 5, taṣeddart 17. Awal n Ṛebbi yeqqar, ma yella yiwen yella di Lmasiḥ, dayen, yettsemma yuɣal d lxelq ajdid, yuɣal d bnadem nniḍen. Asmi ad d-yesteqsi fell-as ddnub ad t-izzuɣer, ur t-id-yettaf ara din. Ad d-yaf d lɛebd nniḍen, d lɛebd nniḍen i yellan d ayla, d ayla n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. I yellan d lɛebd nniḍen i yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, d lɛebd nniḍen i yellan seddaw leɛnaya n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yennan, "Nekk d ameksa lɛali, yettɛassa fell-aɣ." Dagi merra i llant lemɛani n wawal n Ṛebbi. Amceggeɛ n Lmasiḥ iɛawed-as-d i wawal-agi, yenna, "Ihi imi tura tellam di Sidna Ɛisa, tettidirem di Lmasiḥ, acuɣer i mazal ɛni tǧeɛlem icudd-iken ddnub? Yeɛni acuɣer tǧeɛlem ɛni tcudd-iken ddunit s leɛwayed-is? Ur ken-tcudd ara. Tura mačči d leɛwayed n ddunit ara tetbeɛem, meɛna d leqwanen n Sidi Ṛebbi i awen-d-yefka. Xaṭer sseɛd-nwen merra, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yella deg wawal n Sidi Ṛebbi." Yenna, "Acuɣer ihi i mazal tettidirem am wakken tcudd-iken ddunit, mi ara tqeblem leɛwayed-is?" Leɛwayed-is ur ilaq ara ad ten-neqbel. Xaṭer leɛwayed-is d leɛwayed yettcuddun. Bnadem yettfekkir s tnefsit, bnadem yettqellib d acu i tebɣa tnefsit ad t-yexdem. Am akken neɛlem, tanefsit d ayla n cciṭan, deg-s i yeḥkem, ikeččem di lebɣi n bnadem, am akken i d-neqqar dayem. Yenna wid i mazal, ihi wid i mazal tcudd-iten ddunit, s wacu i tezmer ad ten-tcudd? S leɛwayed am akka d-nenna, i tettcuddu ddunit. Ad xedmen ayen akken ur nelli ara di lebɣi n Sidi Ṛebbi. D ayagi tura i si ddnub, yettsemma lɛiqab-agi iɣelli-d dayem ɣef ddnub. Awfan a leḥbab-nneɣ ɛzizen, lɛiqab mi ara d-yeɣli ɣef ddnub, nekni ur aɣ-d-yettaf ara dinna. Ad aɣ-d-yaf nekcem yakan di ddewla n Sidi Ṛebbi, anida yella fell-aɣ Lmasiḥ Sidna Ɛisa d ameksa lɛali, yettɛassa, yettḥarab. Ikemmel yenna, mi ara wen-qqaren, ur ttaddamet ara wagi, xedmet wagi, ur xeddmet ara wagi, yeɛni am akken neqqar wagi iḥell, wagi yeḥrem. Yenna lecɣal-agi, yenna mačči d wagi i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Yenna Sidi Ṛebbi yefka-yawen-d lebɣi-ines s Ṛṛuḥ Iqedsen mi ara ken-yeččar, d lebɣi-ines kan ad txedmem. Ur tezmirem ad txedmem ayen nniḍen, ur ttqellibet ara d acu yellan di lebɣi n leɛwayed n ddunit ad txedmem. Imi lebɣi lɛali tesɛam-t yakan ad yili s daxel n wulawen-nwen. Mačči d ayen ara tagadem, imi yella fell-awen win yettḥaraben yellan d aɛessas. Wagi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa dayem i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna tagi d timucuha n bnadem. D timucuha n bnadem, d ayen icudden ɣer leɛwayed dayem n ddunit. Meɛna ur smeḥsiset ara d acu i d-qqaren wigi, semḥesset d acu i d-yeqqar Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ad d-ɣreɣ, ikemmel yenna, s wakka i d-ǧǧan leqwanen, s wakka i d-ǧǧan leqwanen ixedmen tawaɣit di ddunit. Ǧǧan-d lqanun i d-iffɣen si lfehma n yemdanen. Dagi awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli Ṛebbi ifka-d sya leqwanen-is, imdanen snulfan-d sya leqwanen-nsen. Meɛna d acu yenna leqwanen-nsen? Wigi d leqwanen ittɣurrun, d leqwanen yessufuɣen i ubrid, yenna ur ten-tabaɛet ara. Ǧǧan-d leqwanen yeffɣen si lefhama, i d-yeffɣen si lefhama n lɛibad. Tagi d lewṣaya n Sidi Ṛebbi. Leqwanen i d-yeffɣen si lefhama n lɛibad. Aṭas di lɛibad rewlen, rewlen ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi. Ɛla ǧal n leqwanen ay d-snulfan nutni s yiman-nsen. Rewlen ɣef lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Ɣef akka i mazal dayma ad tafeḍ yella lkeṛh deg wulawen. Lkeṛh-agi d ayen yuɛren aṭas ma yili deg wulawen. Ssufɣen-d leqwanen n yemdanen. Lqanun, lqanun i tebɣa tnefsit ay d-ssufɣen yemdanen. Lqanun, c'est-à-dire lqanun i tebɣa tnefsit-nsen, lqanun i bɣan nutni s yiman-nsen, mačči d win yebɣa Sidi Ṛebbi, yerna i lxir-nsen. Ihi tanefsit ur tesɛi ara tilas, lqanun n tnefsit, dagi amceggeɛ Lmasiḥ iweṣṣa-yaɣ ad nɛass iman-nneɣ ɣef lqanun d-snulfan yemdanen, d lqanun tebɣa tnefsit, yebɣa bnadem. Tanefsit ur tesɛi ara tilas. Lqanun n tnefsit d lqanun i d-iqqaren ruḥ, xdem ayen i ak-yehwan, ayen tebɣiḍ. Ayen tebɣiḍ xdem-it, tesɛiḍ lḥeqq. Ssufɣen-d lqanun, kul yiwen yesɛa lḥeqq ad yexdem ayen yebɣa, mačči d ayen yebɣa Sidi Ṛebbi. D annect-a, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, i yeǧǧan lɣaci, teḍra yid-sen am lmal mebla ameksa, ḍaɛen. Ulac win asen-yinin uɣal-d akka. Grarben di lkaf ruḥen, llan igad yewwḍen ɣer wanida ur zmiren ara ad uɣalen. Ɛla ǧal leqwanen snulfan lɛibad, kul wa ad yexdem ayen i as-yehwan. Sidi Ṛebbi yefka-d leqwanen-is. Mačči d ayen i ɣ-yehwan i nekkni ad nexdem, ayen tebɣa tnefsit ala. Xaṭer ma nexdem ayen i ɣ-yehwan, nessexṣar. Meɛna yeǧǧa-d leqwanen ad nexdem ayen yebɣa netta i lxir-nneɣ d lfayda-nneɣ. Ikemmel yura, yenna mi ara wen-qqaren xedmet akka d wakka, yenna ur ttesmeḥsiset ara i wawal-nsen. Meɛna ssemḥesset i wawal n Sidi Ṛebbi. Ǧǧan-d leqwanen yessufuɣen i yiberdan, yessufuɣen i ubrid n Sidi Ṛebbi. Leqwanen i tettalas tnefsit, i tebɣa tnefsit. Yenna wigi ur ten-ttabaɛet ara. Am akka d-nniɣ, leqwanen n Sidi Ṛebbi sɛan tilisa, ur ak-yettanef ara ad truḥeḍ ɣer wanda ara teɣliḍ, ur ak-yettanef ara Sidi Ṛebbi ad truḥeḍ ɣer wanda ara tegrirbeḍ, axaṭer yeǧǧa-d leqwanen d iberdan ara yetbeɛ bnadem, mačči netta iḍebbren aqerruy-is. Amceggeɛ Lmasiḥ ikemmel yenna, awal-is d awal n Ṛebbi, ihi yenna ssufɣen-d lqanun-agi yeqqaren d lḥeqq. Yeɛni lɛibad ssufɣen-d lqanun ara d-imlen lḥeqq. Akini akka i ilaq ad nexdem, d wagi ay d lḥeqq. Yenna meɛna ulac deg-s ṣṣeḥ, ulac deg-s ayen inefɛen, isi bnadem yezmer ad yeɣleb tanefsit. Twalaḍ di lqanun ad yessufeɣ bnadem, isemma-yas lḥeqq, ulac deg-s ayen inefɛen is ara yeɣleb bnadem tanefsit. Tanefsit, am akken d-nniɣ, d lebɣi n bnadem. D lebɣi n ddnub kamel i yezzuɣur uɛdaw-nneɣ, cciṭan yezzuɣur lɛibad anda yebɣa. Mi ara k-inin lɛibad, ad k-inin wagi d lḥeqq, ssufɣen-d ad k-inin wagi d lḥeqq. Leḥbab-nneɣ ɛzizen, iweṣṣa-yaɣ Sidi Ṛebbi, yenna, walit kulci s tafat n Ṛṛuḥ Iqedsen, s tafat n wawal n Sidi Ṛebbi. Ad awen-d-ɣreɣ d acu yenna Nnbi Icɛaya, d acu iwala Nnbi Icɛaya. Nnbi Icɛaya iwala kulci s lewḥi n Sidi Ṛebbi. Yenna, ẓret akka lɛibad, ayen akken iwumi semman lḥeqq, zdat Sidi Ṛebbi, yettban-d am uceṭṭiḍ-nni yumsen, yeččuren d lewsex, ur zeddig ara. Wagi d ayen iwumi semman lɛibad lḥeqq. Qqaren-as d wagi i yelhan, qqaren-as d wagi i d lḥeqq. Inna icuba aceṭṭiḍ-nni iwesxen zdat Sidi Ṛebbi. Daymi d annect-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen i yeǧǧan lɛibad beɛden aṭas ɣef Ṛebbi, beɛden aṭas ɣef win ara iḥunnen fell-asen. Ulac win ara iḥunnen fell-asen, ulac kamel. D annect-agi i nettwali iḍerru di ddunit ass-a. Lɛibad ṭṭaxren ɣef win i d-yusan ad iḥun fell-asen, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Awal n Ṛebbi ikemmel yenna, Lɛibad-agi d-issufɣen leqwanen-nsen, qqaren-d lḥeqq, inna kulci-nsen d lfaraɣ. D aḍeggeɛ n lweqt, d aḍeggeɛ n lweqt merra. Asmi ad d-yuɣal Lmasiḥ Sidna Ɛisa, inna ad d-yuɣal, inna ad d-yuɣal am akken d amakar, ha? Teẓriḍ amakar, mi ad d-yas ad yaker, ur k-id-yettcawar ara, ur k-yeqqar ara, aql-i ad n-aseɣ. Meɛna ad d-yas di lɣefla, d aɣelluy ara d-yeɣli. Sidna Ɛisa inna akka ara d-naseɣ, akka ara naseɣ, di lɣefla, ḥedd ur iẓri. Yenna ihi awufan, awal n Ṛebbi yeqqar awufan ad aɣ-d-yaf, newjed yakan. Nhegga iman-nneɣ, newjed yakan deg ubrid-is. Ad aɣ-d-yaf lḥal, newjed, nhegga tudert-nneɣ, ur tesɛi ara ddnub, ur yeḥkim ara fell-as ddnub. Akka ad yuɣal, ad aɣ-d-yaf newjed, ur tettili ara nndama, ur yettili ara d imeṭṭi aneggaru, ur nesɛi ddwa. Awal n Ṛebbi dayem yettweṣṣi-aɣ ɣef akka. Aql-aɣ nettwali lewqat ɛejlen aṭas. Ɣef annect-agi i d-ittɛeggiḍ wawal n Sidi Ṛebbi, yessawal-d i wakken ad nessemḥess i igad i mazal ur d-usin ara ɣer leslak, awufan ihi tura d lawan i wakken ad d-asen. Aṭas, awal n Ṛebbi, yessefham-aɣ-d ɣef wacu ad nɛass iman-nneɣ, leɛwayed-agi n ddunit, d ayen icudden ɣer waṭas n ddyanat i yellan di ddunit. Ɣer waṭas iberdan yellan di ddunit. Ddyanat merra n ddunit d iberdan yeqwan aṭas. Kul yiwen d acu-t n ubrid yetbeɛ. Meɛna d abrid merra ur nessufuɣ ara ɣer leslak. Yenna aṭas i yeqqaren ṣṣeḥ, ad hedren ṣṣeḥ, meɛna netta d ṣṣeḥ-nni d winna i d lekdeb. Ad twaliḍ awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d tidet akken tella. Ma yella nessemḥess netbeɛ awal-is, ur nɣelli ara di nndama i yeɣlin waṭas n lɛibad. Awal n Ṛebbi yenna ad ten-tafeḍ, lɛibad-agi yesseɣlaṭen, ad ten-tafeḍ d acu n wannuz unzen zdat Ṛebbi, ad ten-tafeḍ d acu n leɛtab, n leɛtab, am akken zeɛma nɛettaben, ṣebren, yenna ad ten-tafeḍ xeddmen kullec, yenna meɛna kullec d lfaraɣ. Axaṭer ayen xeddmen i wakken ad d-iban i yimdanen ɣef sufella. Meɛna sdaxel ulawen d ayen nniḍen i yellan. Sidi Ṛebbi a leḥbab ur d-yettwali ara ɣer wayen yellan, ayen nxeddem ɣef sufella. Yettwali-d ayen yellan sdaxel n wulawen. Ma ad d-ibeggen iman-is atan d lɛali-t, ixeddem lxir, yenɛettab, yeṣber. Ma yella ɣef sufella ay yebɣa ad d-iban akken ad t-walin yimdanen, ul-is iwala-d ɣer daxel, ɣer daxel n wul-is Sidi Ṛebbi. D winna akk ay d ṣṣeḥ. D ayen d-ittwali Sidi Ṛebbi ɣer wulawen. Ass-agi ad tafeḍ aṭas, ad ten-tafeḍ nɛettaben, ad ten-tafeḍ xeddmen kullec. Meɛna kullec-nsen d lfareɣ, imi ul ur zeddig ara. Sidi Ṛebbi ur d-iqbil acemma n lxir ara yexdem bnadem, ma yexdem-it s wul ur nezdig ara. Wagi nniɣ-t-id acḥal d abrid, yeɛni d lemtel yelhan. Ma k-yeɛreḍ yiwen ɣer yiwen, ma k-yeɛreḍ yiwen ɣer lmakla ad teččeḍ ɣur-s, isseww-ak-d lmakla izaden ɣlayen, iṣerref fell-as aṭas, ɣlayet. Yeɛni iɛuzz-ik. Meɛna ma twaliḍ isseww-d lmakla-nni s ifassen-is iwesxen, yeččuren d lewsex. Yeɛni ad tt-teččeḍ? Xas ɣlayet, xas iɛetteb fell-as, xas iṣerref fell-as, ur tetteḍ ara. Diɣ netta Sidi Ṛebbi akken ur s-nceččay ara lḥaǧa iwesxen. Ur s-nceččay ara lxir-nneɣ iwesxen. Yefka-d afus-is, iḍelq-d afus-is. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa akken ad yessired tudert-nneɣ. Ad yessired tudert-nneɣ, ayen akk ara nexdem di lweqt-nni, mi tura tudert-nneɣ yettwakkes ddnub, iṣfa-yaɣ, imir lxir akk ara nexdem, yefreḥ yes Sidi Ṛebbi, iqbel-it. Axaṭer ad t-iqbel am wakken ad tqebleḍ lmakla-nni ẓiden, ɣlayen, zeddigen. Ɣef wakka i yettweṣṣi Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ad nas ɣur-s mebla leɛḍil. Yeɛni wagi i wigad i mazal ttaẓen ttxemmimen. Ihi lweqt yettazzal, ilaq ad d-asen tura ɣur-s. Ikemmel yenna, Deg wawal n Ṛebbi yenna, ulac deg wayen ay xeddmen yenfeɛ i wakken ad yefsi leqyud n tnefsit icudden lɛibad. Ad tafeḍ bnadem ixeddem, kullec ixeddem di lxir, yettɛeccer, yettseddiq, ixeddem, meɛna dayem ddnub iẓewwer deg-s. Dayem lehna ur tt-yesɛi ara, axaṭer mazal ddnub-nni dayem yeḥkem. D annect-agi akk i yuɛren a leḥbab ɛzizen. D annect-agi i ɣef i ɣ-ittweṣṣi Sidi Ṛebbi ad nebɛed fell-as. Awal n Ṛebbi yenna ssufɣen-d leqwanen-agi n yemdanen, yenna meɛna d ayen i yesɣerqen imdanen s waṭas. Awal n Ṛebbi ikemmel yenna, lecɣal-agi n bnadem d ayen i yemmalen merra ɣer ddyanat. Ddyanat aṭas i yellan, aṭas iberdan ay d-yeffɣen, meɛna abrid n ṣṣeḥ yiwen kan i d-yeffɣen sɣur Sidi Ṛebbi. Inna meɛna kulci deg-s ur yenfiɛ ara, kulci deg-s d lfareɣ. Awal n Ṛebbi yenna ad ten-tafeḍ zemren ad sɣelṭen bnadem. Anwa izemren ad sɣelṭen bnadem? Zemren ad sɣelṭen bnadem ur nreṣṣa ara allen-is di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad sɣelṭen bnadem ad d-yeɣli di ccedda d leɛtab, ad tafeḍ yeffeɣ-it leɛqel, ma ur ireṣṣa ara allen-is di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yettsemma ur yesɛi ara d acu ara t-id-irefden. Ur yesɛi ara tazmert ara t-id-irefden sennig wayen d-yusan ad t-yessiged di ddunit. Leɛtab, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, dayem yella di ddunit. Ayen ara d-yasen ad ɣ-yessiged dayem yella di ddunit, mazal-it. Axaṭer ddunit yis-s ara tenger. Twalaḍ? Meɛna ma nreṣṣa ara allen-nneɣ di Sidna Ɛisa, ad aɣ-iffeɣ leɛqel, ad neffeɣ seg ubrid yettḥaraben, deg ubrid n leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad naf iman-nneɣ nettwazuɣer akka d wakka. D annect-agi i yuɛren. Yenna ulac akk deg wayen xeddmen lɛibad ad yili yenfeɛ i leslak-nsen. Sidi Ṛebbi mi ara d-yini xedmet lebɣi-inu, mačči axaṭer yebɣa ad nexdem kan lebɣi-s akken ad yefṛeḥ, meɛna yefṛeḥ ma nexdem lebɣi-s axaṭer nufa talwit, axaṭer nufa sseɛd-nneɣ deg ubrid-is, axaṭer nufa leslak, axaṭer nufa amɛawen si Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D netta ara ɣ-iɛawnen di ddunit-a. D annect-agi i yefṛeḥ akken ad nexdem lebɣi-ines. Ma twaliḍ mmi-k amecṭuḥ, llufan amecṭuḥ, tebɣiḍ ad yexdem lebɣi-inek. Ɛni iwumi? Ɛni i lebɣi-inek, d lebɣi-inek i s-tferḥeḍ? Meɛna tferḥeḍ i wakken ad yefṛeḥ netta, i wakken ad yaf ayen ur t-nettḍur ara, ad yaf lxir deg ubrid-is. Ihi abrid n Sidna Ɛisa yusa-d i nekni. Awal-is yusa-d i nekni, ur nesmeḥsis i wacemma siwa i netta, i win i aɣ-iḥemmlen, i win i d-yusan isellek-aɣ, i win i d-yusan d amḥami, am wakken neqqar. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal ad nkemmel di lamer-agi di tedwilt i d-iteddun. Ihi s wakka ara wen-iniɣ, qqimet di talwit n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad wen-iniɣ amin.